100 zone sual goille 95 zon maincé sual goredde kurbani gorur fúañre akika edde kurbani dinen ek sáte niyot gora zaibo. Kurbani goru ze jinisor mazé hoos zongol aza, uñth, moóic, goru, ei tin kisímma januaror mazé ki gola za? Bák gola za. Iínor mazé hoek bák gora za. E hoek bák gora za de iínor mazé akika edde kurbani duniyan ek sáte donor ejazot asé, Hanafi mozhabor masalar fotowa. Toi añárar madrasar mazé aziya munazara goijjé de, eçé munazarar mazé ekzone sual goredde, hóde, aññí hóde bicí siting, añárattún faní, ki hóde, faní bari no, átor cérottú no, óle cérottú faní bari no. Añáttu maincóre gusto diyani nuaiyé de, yían añáttu gom no lage de. Hóde aññí gustogín hóde beggún gola rakít faijjóm né? Honíkkare no diyóre? Zuab doiya, eén ekkán makuli zuab di, uzure oloddo awaz diyóre háñsi uiththé. Hóde tuáñr endilla sitinge, accá, moron foijjonto rakít faribá hóde gusto. Hóde moron foijjonto, tor endilla sitinge, tui moron foijjonto rakí faribí gusto, ín guná no óibo. Asóle kurbani gusto, mane frizor bútore rakít faribán, íze íze rakít faribán. Kurbani gusto, ín zodi mannotor gusto no de óile, mannoti kurban no de óile, beggín rakít faribán. Ar zodi manúc goijjó de wajibi kurbani, endilla de óile manuci kurbani, endilla de óile onottú goribore de fela foribo. Tóile añára eddúr buzít faijjí de, kurbani gusto tin báke bák gorón yían forozi ebadot no. Yían ekkán mustahabi amol, onottú mone hoóile goríban, mone no hoóile no goríban. Somazikota asé goríban, aññí eka eka háitam beggíne hók. Allaye endilla gusto añáre bosóttiya hábar. Aziya aññí kurban goijjí buli bout gorib manúic añár mikká saái asé, tóile aññí ke góror mazé buska bañdí rakítam hók. Allah añáre adda háto hábaibo, subhanallah. Tóile ebábe bák goillé yían bála, uttom, mustahabi sóab. Ar zodi bák no goró de óile, no problem. Honó dóronor osubida nái, honó somossá nái. One beggín háit faribán. Onor góror mazé fuzziyán bicí óiliyo no óiliyo, kiyá eçé uggúa hotá asé de, onor górot zodi fuain suain bicí táke de óile one tin bák no goillé faribá. Tóile kintu añárattú prosno uçíbo de, tóile fuain suain no tákile bák gorí fela foribo no? Fuain tákileyó no tákileyó, gusto ín beggín onor góror mazé ebbere ki hoó de, deccí bóri raái dit faribán, fris bóri raái dit faribán. Uitar moto tor dhíke sitinge zibon bóri raái dit faribí kurbani gusto. Tóile kurbani gusto raáit fare, dileyó fare, bák goríto fare, bák no gorí nize rakít fare, háit fare, fuzziyán dóre hábait fare. Yían ekkán special masala monot rakíba. Abar arekkán kúb guruttofurno masala. Kurbanir cómoi honó manúic ól kurbani de. Kurbani dibar cómot de añárar somazor prai maincé, odhikancó manúic óle hotá yián hoó, "Añí Muhammadolla kurbani didde, Muhammadolla kurbani didde, bismillah, Allahu Akbar. Cukkurolla kurbani didde, añár fua dhoóñr golla kurbani didde, bismillah, Allahu Akbar." Hálla dedde bóle kurban? Fuallái. Kurban de uda hállai? Allallái. Kurban Allallái. Íbar fokkóttu óit faribó de, íballá kurban óibo de no. Kurban Allallái, Muhammador fokkóttun kurban Allallái. Usmanor fokkóttun, Umar Farukor fokkóttu kurban Allallái. Añár fua dhoóñr uwar fokkóttu kurban Allallái. Añár maa mori giyé de, baf mori giyé de, ítarar torfóttun hoilé hoó, fokkóttun hoilé hoó, kurban hállai? Añár fua Malaysiattú zibá thiañ diyé, íbar kurbani hállai? Allallái. Añár fua zibá bidecóttu thiañ diyé, ó fut, tor kurbani aññí faiyí tolla, tor fokkóttun aññí Allallá kurbani dim. Bas, halas. Añár fua zibá mori giyé, ziyata asé, bidec asé, maa mori giyé, baf mori giyé, omukolla tomukolla, íbar fokkóttun kurban no Allallá, bismillahi, Allahu Akbar. Bas, halas, niyottán nilla gorí gorá foribó. Yián añára zibon bór gorí gorí aiyédde, zodiyó dilor hálot Allah kobul goríbo, thík asé, kintu honó honó cómoi añár zobanor uore etebar goríbo Allah taala. Añár zibbar uore etebar. Añáttu mosala yián zana no táke de óile, oboicco añáttu zani rakón dorkar, kurban Allallái bondar fokkóttun diya foribó de, bondar fokkóttun. Íballái dibo de no kurban, íbar fokkóttu Allallái. Kurbani goru zor gorá biccór mazé manúic ókkole suri do fusa de no ziya. فإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة. Zoba goille asanor sáte zoba goitte hoiye. Kurbanir goru zeno hosto no fa. Daraiyore raké añárar maincé. Te eçé do mazé át diye 10-12 zon ba tin zon. Kiyé théng dóijje, kiyé les dóijje, kiyé garor dóijje. Bismilláhi Allahu Akbar ezzone hoilé óibo náki beggúnottú hoó foribó? Keén hoón? Añára hoi de no, añára beggúnottú hoó, beggúne Allahu Akbar hoó. Eçé les dóri táki de no hoó. Íte dhorai de ki kissú goru zor gorá bicór mazé fayana gorí de hoó, hono hintu sári dibo na, hoi les dóri sai de ki. Ar ki théng dóri boi táki, íte tui ki, bismillah, Allahu Akbar, bairor niki eçé ze musibot. Goru zodi aró dhoóñr mikká ódde, eçé Malaysiar goru hodún dor gorá duwa. Malaiyé kúb zargói ítara hono hono somoi, bidhiyo gorí sári de, lati mari tosnos gorí félai ítara. Ficcá lati uggúa maijjé de kurbainna goru, íte biyói zagói. Te eçé íte théng dóri táki de, eçé lati hontú mare hoinna fare kurbainna goru. Onno Muhammode zodi sári de dóile añár zibon céc. Tóile íte bismillah Allahu Akbar hoibálla somoi faibo né? Hoón na. Te íte no hoilé kurban óibo né? Keén óibo lage sai hoón to añára. Í masala lage. Kurbani goitté uggúa dekíyore, macállah, goru agoitté loi aigiyó, zor goráibolla. Toóu zará zará súrir mazé át dibo, ítarattún hoónna lazem. Bismillah, Allahu Akbar, ítarattú hoó foribó de lazem. Buzón né, arimalla? Súrir mazé zará át dibo, zará súri loi fusáibo diya, súrir mazé zará zará át dibo, taráttun lazem de bismillah, Allahu Akbar hoónna. Ar bad baki les dóijje, cíng dóijje, ki hoó de, théng dóijje, ítarar bifod ítarattú zargói, tui ere súri loi ere betal loi óile haçi dibi, noóile nizamot dabi goi tui. Ar ítara ki goríbo? Ítarar musibot ítarattú, ítarare bismillahi Allahu Akbar hoónna córiyote ki gorí no de? Lazem gorí no de. Bazi, Allah zalem noó. Buijjó né? Córiyot maincóre zulum no goré. Hoó de ítara yó hoó de óile bála. Hoó de óile osubida ki asé? Kissú goru leça mikká bout ki asé de, tiañ foicá hom mikká hoó de, eta, giya, sát bák óile óiyar goi, to 40,000 tiañ na? Thík asé, eta sát bák óile óiyar goi. Goru to, goru mazé sát bák gorá za. Boyos furaiyé de óile. Te ehón neçaiye, íte giya goru zehánor mazé eçé lori honó laf nái, dhuwá ola ettór ettór kurban diyé de 10-12 zon. Añí ettún incállah eçé goru añí lori ori ki gorí faijjum? Nizamote kurbainna goru, beci izzot hodún kurbainna goru asé. Hélaile nizamote kissú. Tóile eçé beggúne foille osubida ki asé? Beggúne forónnan óile mustahabi jinis, zoruri noó, forónnan bála. Kintu lazem de zará golar mazé súri fusaibo, ítarar uore. Bismillahi, Allahu Akbar. Erfore aró kissú zoruri masla masail asé. Kurbani masla masail somporke añárattún kúboi zoruri, beci dorkari, beci zorurot. Ó bazi ókkol, kurbani masla masail un añára no zani zibon haçaile, dehá zadde ki duniyar zominor mazé emon manúic asé ziba sára zibon kurban dite, sára zibon kobul no óibo, sára zibon kobul no óibo. Kurbani goru zoba goronor fore, kurban donor fore, górot dehá Murung asé, Sakma asé, Hindu asé, Borgo asé, Cíyang asé, Kissang asé, hé, Boddin asé, Kafer asé, Mog asé, ítarare kurbainna goru dit faribó né? Keén keén lager? Faribó fán lager né? Eçé berendilla górot dehá moktok no accíle manúic asé de niya? Bout manúic asé, boddinor dháke gór, boddinor gór, ítara góror dháke asé. Kurbani gorur gusto, one, onor góror dhákor zodi boddin táke de óile, bedin táke de óile, kafer táke de óile, endilla bedormiyo manúic táke de óile, ítarare yó kurbainna diya goru, kurbainna gorur gusto diya zaibo, kintu ek dhoilla gusto diya zaito no, ziín one mannot goijjó, mannotor gusto hónor layek óilde musolman. Musolman mustahik. Yían mazé kafer mustahik no táibo. Mannotor gusto to nize hái no farera, mannot goijjé de ín de féla forera. Mannot goijjé de kurbani goribo hoi, íba mannotor kurbani íba, manocor kurbani íba, nozor goijjé de kurbani íba. Nize hái no fare maincóre de féla fore de no goribo ólore, tuañgoró di no faribe saiyó abar. Ziba háit fare mustahik íbare diba. Saiyóre diba, cómot mazé kafer ólore oinla am fam di fare hísabe, one saiyó íbar moto diba. Táile onottún zedún diyó, ídun Allar rastar mazé abar sodka gorí féla gorí. Tóile kurbainna gusto bedin táke de óile, bedormiyo manúic táke de óile góror face, ítarare yó diya zaibo. Kintu ziba manúc goijjé, nozor goijjé, erimma gorur, erimma kurbanir gusto kaferore diya no zaibo, muslim gorib maincóre diya zaibo. Buzá aiccé né incállah? Ar hono masala masail asé né? Kúb zoruri important masala masail asé, dorkar, añárattú zanan na kúboi dorkar. Incállah, eçé bout sual goijjé. Kurbani zará goijjé, ítara noksul haçit faribó náki no faribó? Añára zani. Tarfore yó ekটু kéyal gorá didde ze kurbainna Manúic óle nok no haçé, sul no haçé, mustahabi sóab loibolla, yián honó fóros no, wajib no. Kurban goijjé de íbayó, no goré de íbayó, suló haçit faribó, nokó haçit faribó, córiyotor mazé ejazot asé. Bad baki one estara sóab loito sóon de óile tohón no haçiban. Bout manúic asé, "Ó mare kurban goríbolla niyot gorí félaiyi, sul haçi félaiyi, eçé haçi no faribó de yíanolla." Sul haçi no faribó de náki one no haitto sailé no haçi faribán de. No haitto sailé no haçi faribán de, no haçi fare de no, no haça fore de no. Yián ekkán lazimi amol no, ekkán mustahabi amol. One kurbani goittó laiggón. Kurbani gorur golar mazé zetókkun suri no don, totókkun foijjonto one nok no haçon, sul no haçon. San uille de edin tuli óire Zilhajja macór. Yián ekkán mustahabi amol. En no ze hámaha sul haçi no faijjum, hámaha nok haçi no faijjum, en no. Bout maincé, añárar maincé kurbani goijjé de manúic ókkole zehénor mazé no faribó de éilla mone goré. Íba lazem buli mone goré, no haçon nan, no asón nan, no cáçon nan, lazem buli mone goré, lazem no. Yián ekkán mustahabi amol, goille sóab faiban. Nok sul no haçiyóre rakíle sóab faiban, ar haitton de óile sóab yián no fon diri, guná to nor. Kintu abar en no ze sóab loiyum diri, sóab loite de one, ki hoó de, nok iddúr lamba rakít faribán de hono, ere sáda goli táke hala ói giyé de óile rakít faribán de hono. Bogolor tolor kec, focóm. Nabir nisor lum, focóm. Un lamba ói giyói. Córiyotor masala onuzai 40 dinor bútore zodi eçe kur no baza de óile, ín haçi no fela de óile, tóile mokruh tahrimor sáte namaz foriban hoiye. Tóile one lamba táki, eçe zodi mustahabi sóab loibolla són, foroz nosto ói zaibo. Tóile ín mustahabi amol, one to lamba ói giyói, haça fore de dur ói giyói, oboicco haçi felaiban, tohón haçi felano onor lazem óibo. Haçi felano onottún lazem óibo. Zeéñtte onor ín lamba ói zaiboi, dhoóñr ói zaiboi. Eéñtte. Tóile yián ekkán mustahabi amol, yián no fare hoódde zinis hotá yián sóhi noó. Fare, no gorédde óile tohón sóab faibo de. No sáçedde óile, no haçedde óile 10 din foijjonto, tóile yián extra sóab faibo de. Haçi felaito saádde óile haçi felai faribó, guná no óibo. Sáçi felaito saádde óile sáçi felai faribó, guná no óibo. Ar ekkán extra masala. Erfore zaiyóre takbire tashrik kab tak karna chahiye? Takbire tashrik zibá añára ei 9 tarikor fozoror nomazor for óite loiyóre 13 tarikor asóror nomaz foijjonto, asóror nomazor ag foijjonto takbire tashrik zibá asé, ibá adai goríbo. Tóile 9 tarikor fozoror for óite loiyóre 13 tarikor hoto foijjonto ze? Asóror ag foijjonto. Ei mone rakíbi, hoto hoto fore zagói, kurbani gorule dua di goitte goitte fore zagói. قربانی کس پر واجب ہے؟ کتنا سونا چاندی یا کتنے پیسے ہونے چاہیے؟ Kurbani har uore wajib ó? Ehón baittát hoitó sailé, añárar góror mazé zedún beçiyain asé, prai beçiyaindór kurbani wajib. Kene? Beçiyain córno sára beçiyain asé né honó? Nái. Fottík góror mazé kissú na kissú córno maiyafuain táke. Nái de asé gorib manúic, yián óilde cás, dóra no za. Tóile ze maiyafuattún 1 thikól córno asé, bortoman 1 thikól córno ho lak, 3,30,000 none, 3,20,000 none hompokké bese de. Tóile córno táke de óile cúdu córno 7.5 bóri. 5 thikól 2 ana 4 fucá. Idún córno íbattún táke, 7.5 bóri mani idún hoiyí diriya. Idún táke de óile tohón íbattún kurban wajib óibo, ek bák dibo de kurban. Beci dito mone di faribo, kintu wajib óibo de ho bák? Accá, uggwá manúic tuangor óite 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 íbattún honó jinisor obab nái. Honó jinisor obab nái. Fucár malik boinné ekebare gór sailé, íbar thiañr buska sailé, íbattún kurban ho bák diya foribo? Gari asé, bari asé, gór asé, tor asé, hé, TV, television, sound box, laptop, honó jinisor obab nái. Mani íbattún no lage de jinis óto furaiya. Ziyán íballa import noó, zoruri noó, éilla jinis ó furaiya. Hájate asóliyar baire. Ziín íbar zibon haçaibolla lage, yíattún aró beci mal doulot íbattú asé. Bud asé, e asé, se asé, mane hoto kessú íbattú asé. Hísab gorí sailé, íba fura faijja thiyaró goru zor gorai hábaileyó íbattú thiañ no hoibo. Íbattú kurban ho bák diya foribo lage, ótoba ho bák? Ótoba ek bák wajib óibo de, kintu íba 10 dile dógoi, 500 dile dógoi. Gorib maincór ikká sair, kintu bák wajib óibo de ek bák. Tóile córno tákile 7.5 bóri, íbare ehón hoitó sailé 5 thikól 2 ana 4 fucá. Ídun córno táke de óile tohón íbattú kurban wajib. Ar ídun córno nái, hom asé. Ín cúdu córno tákile mosala yá. Córno hom asé, kintu thiañ asé. Ar zata cómpot fori táikke, duanor mazé mal furaiya, bák goille, bebca goille, giya bebca goredde eçe, alugular duanot, kisa masór duanot, fiyazor duanot, morisor duanot, ek ekzon ek ek bebca goredde, tiya foicá asé, córno kissú asé. Ín beggún zettú milibo duniyat, dhác gorí nesab sañdir íba tákibo. Ar córnor íba no tákibo. Kiyá duiyán ek sáñte mille de óile, tohón sañdi areggúa, giya nesab areggúa tákibo. Íba óilde 52.5 tola rufa. Bortoman bazar mulle zeto tiya bese, zemon goto kissúdin age Dhákattú ekkán fotowa bair goijjé de, fotowa bibagottún, 1,67,000 tiya, 8,000 tiya. Te ek ek bibagor mazé ek ek fotowa bair goijjé, Koksbazar yián alada óibo, kiyá eçe zehetu arektu bara óit fare, hom óit fare. To zela bhittik uggúa fotowa bair goríbo, íba onuzai mace zeto tiya, ebaror modde sañdir dam zeto tiya, ei 52.5 tolar rufar otóba sañdir dam zedún aiyé, ídun zodi hono maincóttu zodi tiya de córno torno milaiyére táke de óile, íbattú ek bák kurban wajib óibo. Ebar buzí tákile hon, onor boóuttu córno sára beçi ain nái, hompokké 2 ana, 4 ana, 5 ana, 6 ana, 10 ana, thík óile maiyafuain beggún asé. Tóile íbattú kissú tiya de táke de óile, íbar name zaga zomini táke de óile, hámaha íbattú kurban wajib no óibo. Tiya sára hono maiyafuain asé? 10,000, 5,000, ítarattú boóut zagat mazé tiya táke. Tóile tiya 1,000 tiya tákileyó, ó córno asé de íba loi milailé, zodi 1.5 lak tiya, 1,80,000 tiya, 70,000 tiya, zibá thík goré, íbat zai foóñiccé goi de óile kurban wajib. Ebar buzí tákile one hoit faribá, onor góror mazé onor bouwe hoto bosór kurban no de. Óde moóronar tiya ín kurban no óiye. Moóronar tiya mazé bóle kurban no óiye. Moóronar tiya ín ibár no né? Zamair uore lazem no óibo de, bouwor uore lazem óibo. Kiyá, ín moóronar malik íba. Ella moóronar tiya óileyó, moóronar cómpot óileyó, ín malik zehetu maiyafua, tóile maiyafuattún hísab goríyore nesab forimanot dóile íbattú kurban wajib.